Ondeh, banyak. Lah, dak tu ado stok lapiang tu. Satu, dua, tiga. Eh, Nun, set, nak pecah. Tagagok deh dah. Lah, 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 lah. Ado pocik lah, contoh anak-anak kecik dia nak pocik. Eh, ayo, pocik lah, pocik lah. Jan digoyang, dibuek deh. Weh, inyo lah upogang kan dek makan. Malu. Alah. Itu sampai habis deh, weh. Hah? Eh, ndak. Iya. Sampai konyang. Sampai putuih tali, eh.